kule mizuzwana nje. Siphinde sibulise kubaphulaphuli bethilayo indawo phulaphuleni kuzo eMakhaza, eMfuleni, eDelft. Siyabulisa ngemini yanamhlanje. Awakukhethekileyo kule cawa zonke yokungena kukaYesu eJerusalem ekhwele esile. Uthi namhlanje yani umzi okhangelelene kunye naye. Ewe, na uthina ufika kuwo kukho esile ekungazange ukhwelela kulo. Likhuleni nize na. ewe, Ukuba ubani uyanibuza ukuba nilisaphi zenithi iyafuneka Nkosi. ewe tata. Itheke mphulaphuli wasekhaya likhoni esile nakho. Esile endlini yakho likhoni esile. Qha esile elisendlini lakho lidinga umkhululi. Yes. Esile elisendlini lakho lidinga umuntu olukhulula. Yes. Kodwa namhlanje ukhona umuntu ozalikhulula. Siphethe lo muntu namhlanje. Esile elisendlini lakho andilazi mina. Yaziwa nguwe. Esile elisendlini yakho laziwa nguwe. Yaziwa nguwe mphulaphuli. Kodwa ndizokuxelela namhlanje awugqithwa namhlanje kule ndlu yakho. Kuzokhululwa elo esile. Ingali esile lomtshato wakho. Ingali esile lokutya kweziyobisi kabantwana bakho. Kodwa likhoni esile elisendlini yakho. Esile elisendlini yakho mna ndithe andilazi. Laziwa nguwe esile elisendlini yakho. Kodwa ndizokuxelela namhlanje ukuba awugqithwa namhlanje kule ndlu yakho. Kuzokhululwa elo esile. Esile ndithe lingaba lelabantwana bakho ukutya iziyobisi. Ndithe esile lakho lingangakuba umtshato wakho ongahambi kakuhle. Kodwa esile lakho elisendlini yakho laziwa nguwe esile lakho. Kodwa namhlanje awugqithwa namhlanje kuzokhululwa elo esile. Size noYesu okhulula esile elisendlini lakho. Ingabi esile lakho likwindawo ophangela kuyo. Likhona kodwa esile. Kodwa esile laziwa nguwe esile lakho. Kodwa sizakunika ithemba loba namhlanje noma ingaki ngakanani kodwa sizothi kodwa uYesu kagqitha makagqithe endlini lakho likhululwe esile elisendlini lakho. Uba ngaba kugqithiwe endlini yakho kodwa yiba nethemba loba ubheka eJerusalem. Kodwa xa ubheka eJerusalem nazi ingxaki zam Yesu khawuhambe nazo. Khawubheka kwintaba zeGolgotha. Namhlanje sizise elo esile linjalo. Xa kusondlalwa abanye abantu bebendlala ingubo zamankabiso bendlala izinto abanazo. Kodwa eyakwingxaki nansi ngulo nale naleya. Kodwa xa kusondlalwa nawe yondlala mphulaphuli ekhaya. Siziseke lo ndlalo unjalo. Makungagqithwa. Khangela Yesu uyibonile imizwa ikhona. Kodwa wabona umzi omnye. Kambe lo mzi ngulo wakho umzi. Kodwa namhlanje sizokuxelela uba awugqithwa namhlanje mphulaphuli weJilive. Awugqithwa namhlanje kule ndlu yakho. Likhulule esile ngoba umnikazi walo uyalifuna mphulaphuli ekhaya. Mphulaphuli ndizothi esile lakho laziwa nguwe kwaye uyayilazi uba lalibotshelelwe ngubani na. Kodwa liyaleze namhlanje kumkhululi wamaesile. Nabo abantu begqitha ngendlela. Kodwa xa begqitha ngendlela yime ngeyithini uthi nakum endlini likhona esile
lidinga ukhululwa. Mphulaphuli ekhaya sisiseke namadodana mabini angagqitha endlini yakho, likhona iesile elidinga ukhululwa. Kodwa lithe mna andilazi iesile lakho, laziwa nguwe. Kodwa namhlanje sizokuxelela uba ukhona umkhululi wamaesile angagqitha endlini yakho, lidinga ukhululwa iesile. Andazi noba Bishop uyandiva na ukhululwa kwelesi. Bishop ndikubambile isicaka. Ndikubambile Bishop, ndibambe kakuhle isicaka. Njemanje Bishop uthetha nje apha kume engqondweni yam kukho imibuzo ebuzayo into yoba xa amadodana ekhutshwa oba makabheke emzinaneni othile, ndinengqondo yoba apha kumbishop la madoda kwatshintsha ubuwona basisimo simbi, because iJerusalem le Bishop bazawugqitha kuyo yindlela yempiliso. Bishop, yindlela yempiliso. uYesu uthe ebe mgama esuka endleleni yaseBhethani, Bishop wami. Kodwa ndifuna ukuthi xa esime endleleni wema akahanga kamuva wawugqiba wathi apha kula madoda ahamba nawo wakhupha amabini wathi hambani madoda niye kumzi othile, nofika apho likhona iesile elibotshelelweyo. Ndifuna uqanda into ebangela uYesu athi kula madoda mawahambe. Kwakuthanda ukuze uYesu angafuni uhamba ngenyawo ukungena eJerusalem. Bantakwethu baphulaphuli beGlive FM, ithi loo nto iJerusalem le yindawo sesithi apho sempiliso. Baphulaphuli ngoba siva ukuthi uYesu izolo ebevusa uLazaro ekufeni. Baphulaphuli kodwa wabuyela kule ndlela. Ndiva bebuza abafundi bakhe oba izolo oku bangamatye eBethlehem. Wabula mfo ukufa oku nako ndikulindele. Baphulaphuli beGlive FM, ndifuna ukuthi kuni namhlanje xa uYesu egqitha pha eJerusalem, hlala nawe umlindile. Umlinda ngomthandazo, umlinda ngenyembezi, umlinda ngomsindo, umlinda ngophela komonde. Kodwa ndifuna ukuthi kuwe mlinde uYesu. Uyeza namhlanje ezawulanda okulahlekileyo. Othi wena ophuncwene nawo xa engena eJerusalem uzolanda imilwelwe. Bathandekayo, xa engena eJerusalem uzolanda inkethama. Xa engena eJerusalem uzolanda izilambi. Baphulaphuli beGlive FM, kodwa xa engena eJerusalem uYesu uzolanda abantu abangenanto. Uphulaphuli beGlive FM, kodwa wethu suvuma ushiyeka xa uYesu ecanda eJerusalem. Ewe vuma uthi Nkosi mawungandilahli, mawungandilahli, mawungandilahli. Bathandekayo, baphulaphuli beGlive FM, size kuwe namhlanje uzothi kuwe le inkonzo yanamhlanje. Ndiyayazi oba le nkonzo uyayazi, kodwa xa uyazi uzuza ntoni? Khawuzuze ke nawe ke mphulaphuli weGlive FM. Mhlawumbi kudala kushunyayelwa, kudala usiva abashumayeli bethetha kuwe, kodwa ngoku ndizothi kuwe namhlanje khawuthathe isigqibo esakho wedwa. Umyeke lo uhamba naye eceleni kwakho, ngoba xa uYesu
ngeJerusalem wabheka kumzomnye akazange ajonge imizi kamelwane but wajonga umzomnye uYesu ukuze lo mzi ibe ngulomzi namhlanje usikelelekileyo. Ndifuna ukuthi kuwe umphulaphuli weG Live apho umamele khona kula ndawo kuyo namhlanje uYesu ucanda apho baphulaphuli ucanda kunye nawe umphulaphuli weG Live FM. Siza kuwe ke uzawuthi namhlanje uYesu uyindlela, uthi ndimi indlela, ndimi inyaniso, ndimi ubomi. Utsho enyanisile xa esithi mna nobawo sibanye. Baphulaphuli beG Live FM uthi ba ethetha akhona mnye oza kubawo engezanga ngam. Zihlobo zami baphulaphuli beG Live FM, sizokunika uYesu namhlanje ongenazilandu, ongathi kuwe izolo ubundenze oku wenza oku, but namhlanje sikunika uYesu ozawutshintsha impilo yakho. Umphulaphuli ethu uphila iminyaka usembandezelweni, kodwa inye lento inideka kuwe ukuthi ewe Nkosi ndivuma nangeyam inhliziyo oba wena imisebenzi yam ndiyinikele kuwe, ndikwazile mna okokwam kweli lizwe, kodwa Nkosi andibonanga mehluko. Namhlanje ndizawuthabatha impilo yam ukude ukuze wena Nkosi impilo yam ilawulwe nguwe. Ndihambile indawo ngendawo, andincedekanga, ndiwahambile amaxhwele kodwa andincedekanga, ndiwahambile abathandazeli kodwa andincedekanga. Namhlanje xa ungena Nkosi eJerusalem ukhwele yesile, mawungandishiyi. In Jesus' name, hallelujah, amen.